Manja Police Station kaparlo Dimapur anat pen kedambom cement atruck ahiring tangrak kachingkoi ajok adim along mat inut apran kedam lapen banghini ahiring tangrak pen areng keso. Areng keso atum aphan tongsekot pen Diphu Medical College along anpon pusi birta ripinlong. Bangso kachingkoi pu atruck registration number lake NL01N1762 lapen apran kedamjui lapen areng keso atum aphan non mat ningkan tokbom ahut anke bangthek pon thekthelang. Aphi thu Manja Police atum si sai do-an sitame chepari dengpon pusi birta ripinlong. Breaking news, Manja Police Station kaparlo Dimapur anat pen kedambom cement atruck ahiring tangrak kachingkoi ajok adim along mat inut apran kedam lapen banghini ahiring tangrak areng keso. Areng keso atum aphan tongsekot pen Diphu Medical College along anponlo pusi birta ripinlong. Bangso kachingkoi pu atruck registration number lake NL01N1762 lapen apran kedamjui lapen areng keso atum aphan non birta tokbom ahut anke bangthek pon thekthelang pusi birta chinidun. Aphi thu Manja Police atum si son suri asai do-an sitame chepari deng pusi birta ripinlong.